Rozpamiętaj, rozwóż się to, a twoje własne życie najistotniejszych podziękuję ci za to. Ale na wiosna jest też czas, sobie deczko poślęczyć, pomedikować o inszych rzecach, o tym, kaj my są, kaj ciągniemy, kaj tak po prawdzie hopie, babo, rozpamiętaj, rozwóż to, co teroski ci żegna, a i twoje własne życie najistotniejszych podziękuję ci za to. Dzisiaj mamy sroksze budynki i szersze drogi, ale niższejsza wstrzymałość i większejsze horyzonty. Wydawamy na wszystko więcej, ale mniej się radujemy z tego. Mamy sroksze chałupy, ale mniejsze familie. Mamy więcej ulekcenia, ale mniej czasu. Naisto więcej wiemy, ale mniej poradzimy wszystkie ludzie spokopić. Mamy więcej medykamentów, ale mniejszych zdrowia. Powiększyliśmy już ci to, co posiadamy, ale pomniejszymy nasze werty. Godamy mocka, przajemy maluśko, nienawidzimy często. Pofurglimy ludzie ze tej ziemi na miesiączek, tam a nazad, a procno nam przyjść na drugą zajtach ulicy albo na inszy sztok, co by genau poznać naszych sąsiadów. Fasnęliśmy już kosmos, ale procnie nam zojdzie do naszego wnętrza wejść. Mamy corazki sroksze geltaki, ale naisto mniejsze werty moralne. Fungujemy w czasach srokszych laupasów i dobrowoli, ale mniejszych uciechów. Mamy moc jodła, ale maluśko takich, wiecie, wertów odżywczych. Fungujemy w czasach, kiedy podczas 2 gehaltów na wiecu, na jodło i kus naszej familii, ale szardongów jest corazki więcej. Żyjemy w czasach gryfnistych chałupów, ale corazki więcej chałupów jest oszczaskanych. Bez toż też poszteluję wam dzisiaj, wam wszystkim do kupy i każdemu przedsia. Nie trzymaj niczego człowieku na niekożdodniową przyleżytość, bo przeca każdy dzień jest ci taką niekożdodniową przyleżytością. Szukaj hopie wiedzy, czytaj więcej, zytnij się przed familokiem i dziwej się na widoki i nie medukuj ino o swoich potrzebach. Przetrów, spędzaj więcej czasu ze swoją familią, przyjacielami, jedz twoje umiłowane jodło, nawiedzaj miejsca, place, które naisto może jeszcze pestelnie rod. Życie przeca jest takim leńcuchym łokamżyku przyjemności, a nie ino gefechtem o przeżycie. Używaj kryształowych lampusów. Nie ustawiaj swoich najlepszych parfinów na lepszejszą przyleżytość. Używaj ich, kiedy można to szkrapka hopie. Wyciep ze swojego słownika takie auzdruki jak któregoś dnia albo kejsik. Naszkryflej endlich ten brief, który chciałeś już kejsik napisać. Żegnij swojej familii, przyjacielom, jak festelnie możesz wszystkich rod. Nie odkładaj niczego, co ci poradzi przynieść uśmiech i zadowolenie. Każdy dzień, każda godzina, każda minutka jest naprawdę niepotkaną i blank nie przyjdziesz na to, podwójnie nie będziesz ta twoja, nie będzie ta twoja ostatnia minutka. Jeśli jesteś k temu fest zaimany, sobie podzielić się tym ze kimś, kogo masz, na kogo isto masz rod i godosz teroski dosia, wyprawia to kej indzi, to pomedikuj ino i że te kej indzi mogę już nigdy nie dadeć.
rozpamiętaj to. Godo ci to Eugen z Pnioków